nyang akan neumé lé syedara geutanyoe Teungku Anwar Talib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surat Peunyata Aceh Merdeka keu bansa-bansa donya. Kamoe bansa Aceh Sumatra patéh neuduek hak kamoe bak peurintah naseb droe lagée bansa-bansa laén. Dan patéh neuduek hak kamoe bak peulindong tanoh pusaka indatu. Deungon nyoe, kamoe peunyata droe merdeka dan meudeulat rhot nibak bandum ikatan keukuasaan politik nibak peumeurintah asing di Jakarta, Jawa. Nanggroe pusaka indatu kamoe nyoe na saboh nanggroe nyang sabe merdeka dan meudeulat mulai donya teudong. Keurajeuen Beulanda na kheueh keukuasaan asing nyang phon that jak cuba jajah kamoe. Watée neupeunyata prang ateueh neugara Aceh nyang merdeka dan meudeulat bak uroe 26 Mai 1823, dan bak uroe nyan laju jipeuék prang ateueh kamoe deungon jibantu lé sipa-i Jawa. Peue keuneulheueh nibak seurangan Beulanda nyan ka meutuléh bak ôn phon dalam surat-surat haba ban saboh donya. Dalam surat haba Inggréh The New York Times, uroe 22 April 1873, meutuléh saboh keujadian nyang meunarék that até dalam seujarah peunjajahan modern ka tadeungoe di Pulo Hindia Timong. Saboh armada nyang raya lagée na nyang teudong nibak bansa Eropa ka geupeutalo prang uléh saboh teuntra neugara asai di sinan, neugara Aceh. Uléh bansa Aceh ka geuteumeung saboh keumeunangan nyang peuneutôh that. Musoh Aceh kon talo mantong, teutapi ka payah plueng bandum. Dalam surat haba Amerika, The New York Times, bak uroe 6 Mai 1873, meutuléh saboh prang nyang meulabu darah ka teujadi di Aceh. Saboh keurajeuen nyang mat kuasa ateueh Pulo Sumatra rot barô. Uléh Beulanda ka jipeuék prang ateueh ureuëng Aceh, dan jinoe ka geutanyoe teurimong haba peue hase jih. Serangan Beulanda nyang ka geubalah lé ureuëng Aceh deungon geusie jih ramé lagée nyoe. Panglima Beulanda ka geupoh maté dan teuntra jih ka payah plueng bandum pula pingkui. Meunurot keunyataan, teuntra Beulanda keubiet-keubiet hanco meulidak. Keujadian nyang luwa biasa nyoe ka meunarék peurhatian donya nyang raya lagée na. Tuan uléh Presiden Ulysses Grant dari Amerika Syarikat geupeuteubiet saboh surat peunyata dong teungoh nyang adé dalam prang antara Beulanda deungon Aceh nyoe. Bak uroe 25 Desember 1873, uroe lahé Nabi Isa, uléh Beulanda ka jipeuék prang nyang keudua ateueh Aceh, dan deungon nyan mulai treuk peue nyang uléh majalah Amerika Syarikat People Magazine ka geuboh nan prang 100 thon masa nyoe. Saboh prang nyang peunjajahan nyang paleng treb dalam seujarah manusia. Nyang dalam prang nyan, siteungoh nibak bansa Aceh ka geubri nyawöng geuh nibak peutheun neugara kamoe nyang meurdehka dan meudeulat. Prang nyan geusambong trok 'an uroe nyoe, geucah Prang Donya Keudua. Lapan droe nibak indatu nyang teken surat peunyata nyoe reubah meuglé maté syahid dalam silah prang nyang panyang that nyan bak peutheun keumeurdekaan bansa dan neugara. Bandum sigoe wali neugara dan panglima syik Angkatan Prang Neugara Aceh nyang meurdehka dan meudeulat. Bansa Jawa nyan na saboh bansa aséng keu kamoe bansa Aceh. Kamoe hana hubungan seujarah, hana hubungan politik, dan hana hubungan budaya, hana hubungan ekonomi, dan hana hubungan bumoe deungon awaknyan. Teutapi, watée lheueh habéh Prang Donya Keudua dan Hindia Beulanda jipeugah ka jibubar, Saboh keurajeuen hana bubar, nyoe wilayah jih mantong jipeulara lagée soe. Nanggroe Aceh hana jiplang keu kamoe Aceh, teutapi ka jibri oleh Belanda keu Jawa lam miet jih deungon jimeukomplot ngon peunjajahan-peunjajahan barat laén di Asia Tenggara. Bansa Jawa nyan na saboh bansa aséng keu kamoe bansa Aceh. Kamoe hana hubungan seujarah, hana hubungan politik, hana hubungan budaya, hana hubungan ekonomi, dan hana hubungan bumoe deungon awaknyan. Watée hase peunaklokan dan peunjajahan Belanda teutap jipeulara bandum, dan lheueh nyan jibri lagée pusaka keu bansa Jawa. Lagée meunan kheueh nyang ka jipeulaku, maka akibat jih hanjeuet han akan tidong peunjajahan Jawa bak teumpat jidong peunjajahan Belanda. Teutapi peunjajahan nyan boh oleh bansa Belanda Eropa nyang meukulét putéh atawa oleh bansa Asia Jawa nyang meukulét mirah, hana mungken geuteurimong oleh bansa Aceh. Meunurot huköm internasional dan huköm syarikat bansa-bansa, maka wajéb ateueh Belanda supaya jipulang hak daulat ateueh nanggroe Aceh nyoe keu bansa Aceh. Belanda hana hak jih bak jijak bri daulat ateueh nanggroe Aceh keu Jawa atawa keu Indonesia, saboh nan Indonesia nyang na kheueh nan nyang jipeuna-peuna mantong, mangat jeuet jitôb-tôb peunjajahan bansa Jawa. Mulai phon donya teudong nyoe, hántom na saboh bansa di Asia Tenggara nyoe nyang meunan lagée nyan. Meunan cit, meunurot iéleumé bansa, etnologi dan bahasa, sosiologi, iéleumé asai usui budaya, kultur antropologi, iéleumé seujarah, histori, dan iéleumé masyarakat, sosiologi. Hana saboh bansa Indonesia nyang asai nyang di Asia Tenggara nyoe nan Indonesia, nyan hana laén nibak saboh merek barô dan basa gob. Nyan hana meuhubongan sapeue deungon seujarah, basa, budaya, peue lom deungon keupeuntengan kamoe Aceh, Sumatra. Oleh Belanda, merek barô Indonesia nyan jingui sibagoe geunantoe nan Hindia Belanda nyang gob banci nyan. Oleh kaum kolonialis Jawa jiteupeue rayeuk guna nan pura-pura nyan mangat jeuet jitôb-tôb kolonialisme Jawa dan mangat jeuet jiteumeung peungakuan donya luwa nyang hana teupeue sapeue peukara seujarah pulo-pulo Asia Tenggara nyoe. Meunyoe peunjajahan Belanda hana beutôi dan salah, maka peunjajahan Jawa nyan trang-trang jipeudong ateueh neuduek peunjajahan Belanda nyan pih salah cit. Dalam huköm internasional ka geukheun ex injuria jus non oritur. Hana keuadelan meuasai nibak keujahatan. Hana buet beuna jeuet meudong ateueh buet salah. Bah that pih meunan, bansa Jawa nyan mantong jicuba-cuba peudong peunjajahan di ateueh kamoe Aceh Sumatra. Padahai bandum nanggroe peunjajahan Eropa lagée Belanda, Prancis, Inggréh, Spanyol dan Portugis ka han ék lé keumah peubuet buet nyang dalam abad nyoe. Dalam masa 30 thon nyang akhé nyoe, ka meukalon uléh kamoe bansa Aceh, pakriban tanoh pusaka indatu kamoe ka jirampok, jipeurusak dan jipeureuloh uléh si peunjajah Jawa. Hareuta pusaka bansa kamoe ka jicue, buet hareukat bansa kamoe ka jipeureuloh. Peundidikan aneuëk kamoe ka jipeusirsat. Ureuëng-ureuëng bakoe kamoe ka jilét nibak nanggroe. bansa kamoe ka jiikat deungon ranté keuzaliman. Jipeugasien dan hana jipeuduli udeb bansa kamoe rata-rata 34 thon. Pakriban nyoe meunyoe tabandeng deungon ukoran donya nyang 80 thon. Meunyan pih maken siuroe maken kureueng. Padahai Aceh seumata peutamong péng keu jih leubeh 15 miliar dolar Amerika tieb-tieb thon. Nyan banmandum jiangkot keudeh u Jawa peukaya droe. Kamoe Aceh hana meujak mita-mita paké deungon bansa Jawa, meunyoe awaknyan jiduek di nanggroe droe jih. Meunyoe awaknyan hana jijak jajah kamoe dan jijak meulagak lagée tuan dalam rumoh kamoe. Mulai uroe nyoe, kamoe meukeusut jeuet keu ureuëng po di rumoh droe. Meunyoe kon meunan, udeb nyoe hana meuguna jeuet meupeugét huköm dan atoran droeneuh kon lagée keupeuntengan Jawa. Jeuet keu ureuëng nyang jamin keumeurdekaan droeneuh, nyang kamoe leubeh nibak keumah jeuet keu saboh mulia deungon bansa-bansa laén dalam donya, lagée indatu kamoe cit. Sabe meunan, taneuk jih mulia dan meudaulat ateueh tanoh pusaka indatu droe. Peujuangan keumeurdekaan kamoe nyoe peunoh keuadelan. Kamoe hana meujak cok nanggroe gob lagée Jawa jak cok nanggroe kamoe. Nanggroe kamoe ka neubri uleh Allah peunoh deungon hareuta nyang le lagée na. Kamoe meukeusut bri beueng jaroe nyang meumakna keu masyarakat donya, dan kamoe preh peungakuan nibak bansa-bansa nyang meuadab. Kamoe bri jaroe meusahabat keu bandum bansa dan keu bandum neugara ateueh rhueng donya nyoe. Ateueh nan bansa Aceh Sumatra nyang meurdehka dan meurdaulat. Teuku Hasan Muhammad di Tiro, Ketua Angkatan Aceh Sumatra Merdeka, Wali Nanggroe Aceh Sumatra, 4 Desember 1976. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih keu syedara geutanyoe Teuku Anwar nyang ka lheueh leumé, nyang ka lheueh neubaca teks proklamasi Aceh Merdeka. Jadi, untuk acara nyang keupeuet,